Iti phat hi dem tua gal a insunga na. Ahung chat le le na ti na chu. Pung 9, pung 10 nang ti ba. Ko mun mama na. Hoilai pung 10. Kun amun ka kap le le. Hoilai ko. Lailup ni chunga kon ahi, hung kum le ana. Thingpeh chunga va le le chu. Achi dan chu kati, ami kimu di lou na. Lupna lum a pu pu jeng, hung kum lha na, thingpeh ni kichon le le jeng. Lang a chi ki, ti phat na chu, adinga ka koi. Paomun hung a ding na ti, kot ko na ka tho kit na, ka vet na le kimu kit lou, kot ka vet na kikam su ke kit na. Amasan loi le pai ti ho jouse, chule viewers ho jouse, nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin. Atiang le tu masanga kona ana kibol jing, video ana sem jing u. Thil masang video dang ho khu, channel dang ho khu vet na hile, thilha thusim akisei tho ho ina javen tunia hi, amasa ina kihoupi ji mama, ina kihoupi ji pau mama, ama mama hi. Asei lou tampi um nalai in na, sei lou tampi um jongle, tunia themkhat kahung ladoh kit in. Themkhat ama, ana tu ho, ama satah a, ana tu ho, tunia hi in kihoulimpi kit diu ahin. Introduce jong ana bolsah kit tapoi tiu ni, ihetsau hi ajeh chun. Hiche Langkai Sai a hi, thilha thusim tau ti ama ana tu Langkai Sai a hi alunglut, angainom tampi nom in ho chunga kipa thu kahin sei kit in. Tunia ito e kihoupi pau, e pau, e u pau, ama hi, thil khat kichatna, thil khat ahetna hi ahile, donlou a koi behseh le kholdoh tete gomi ahin. Hiche jeh a chu tunia hi itobang dinmun ham, ti jong chu adinmun dan akimanchah dan ngaikhom kit u te. Ahile seisot talouvin, ana lut pai tau tin. Te, amasapen a hi, tua, kikom L Phaijang ahin, L Phaijang kho koma Tangnom na um khu, hiche lai khu a khu, nikhat achena ahi, Zomi ti da, ipi ti da, amun a, hiche chu aman ing hilchen peh leu, pan te. Kipa umin, Zomi ti di jong, thilha ti di jong chu kei them thei di pon. Mu chu kamu ahin, tahi YouTube a sei di hi lam chu na kei le, lekha na kijih doh hen lang hile, akum ho jong pe thei chen chen di ding ahin. Asonga chun ka u te kom, ka nao te kom ten le, Tangnom kho a kalhun a jong chu kasei in, kana seina pa jong chu, tua abei tan, Pathen tah loi, koi koi vang kai pon, ama jong hin, china ngai va na geldoh kit ding mi tamtah koma chu kana sei ahin. 98 ham, 99 ham, 97 dem chu kei thei tapon. Phaicham lang lou ka chang kabol uvin ahile, ka naonu, aneopen thinu khu, gol in achuh kha ahin. Lalpu ten jeep nei lai tah chu ahin. Jan pung 8, pung 9 lang hitan. Jan ahin, ahung thou del kit phat na chun, tulai, chulai chu phone ima jong lou lai ahin. Koi pon kichoi lou lai jeh chun, ka nao chu thoh gim behseh phat na chun, ka u te ho asot un ahile, koi pon che nom lou ahiuvin. Tangnom toh L Phaijang kikah hi, agimnei ti hi, alen a pat neo tin chan gei hin, koi jouse na kihei jing, kitoh kha jing ahin, inun chu masanga chu na kitoh le le ahin, mi seina na kihei jing ahin, ken katohna chu ahile pung 8, pung 9 lang hin ding dan ahitan. Ka nao in thoh lel behseh phat a chun Datol a che ding ahin, U Lalpu te jeep kou dinga kache ahin. Ken chu kalhai phei vol vol jeng ahin. Lha hi chuti tah ha vah behseh lou, vah phel phul, chang vo lai tah ahin. Kalhai phei a le, tu Tangnom khu ga pha dinga, tila chun, Houlim te ho, ana cheng ahiuvin. Amavin Thangdon a khun, kho hi asang asang ahin. Feet 10 val hi sang ahin kho khu. 12 me ban sang mai thei ding, thingphung lian tah sah khun. Lhan khona lai tah chun, sang tah khat hi banga na beh ahin. Athilha sanga dinga chu ken kahisah lou ahin, mi a dinga kakoi, mi dinga la sang asang kit. Zomi ti ding ham, Lhadam ti ding ham, thilha ti ding ham an chu, chi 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 tin kasei thei pon. Aluchang kamu kit pon, aluchang chu kho khu, tua nai chang hi, akhonei te hi koi koi valen na vet thei u ahin. Soh le phung ga khel jema go lai lai tah khu jeng, asan lai tah khu hin. Ana beh in, to kavom kichen in, Changkhul Council kia hin aban chu la hin. Alu chu chunga ho ngap doh dan in ding ahin kimu lou. Koi jong ni tah lai chu na dai tah nom jeng ha, polo tang kati le, ahung toi jin. Koi ni hem kati le, me, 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 bo tin. Aga din doh le, alhu jeng in. Akijam in, asam asao, asao kit, atolong gei sao kit jeng in. Numei pasal chu kei thei di hin. Ken jong koi jong ni a, jukham lai na bol jong katin kaga nei kit na le, akipat doh kale ding thei kit hin. Gamang la langa chu po the thu in, gamang gei chu kajui dun in ahile. Gammang gei phat na chun kamu ta hin. Lha chu gammang chu kho tho vin, thing hi len tah tah hin, gammang sung kimu tho ahin. Ama kamu ta hin. Kakicha di hin. Kalhai phei peh pen. Ahile, Pusian dukan bol pet, amang damna lai hin, Malten pa chu, dukan mai koi kom nam so so vin. Lai a koi khat ju kham khat kamun, avang sang thei jeng e, ale jo mi doi pi do katin, gaveu te, gaveu te kati le, kha gollhang o, ali no chang ngam cha po vin, ka Pusian chu, sang, ini pu chan ken kamu jina chu, ve ngai le te chu, mi ang kimu thei ve ta, atin. Hijeh chun, ati phat le chun kei kakile kit in, kei chun mo chu kasei di pon. Ahivang Zomi ahi, thilha ahi ti chu. Ama mo ti vang kasei chen thei poi, kamudoh chu hiche chu ahi e. Ga kiti mo. Ale, kipa um e, Tangnom kho phah masanga, kho banga athilmu pen chu eihil chen tauvin. Akho bang chu feet 10, feet 10 ti ho, feet 12 ho sang ahi, ahile, atahsa mong mong chu feet 10 lang gei chu kasang tou a, kho bang chunga chu alu ngap ti ni chu na. Ahile, aman jong, hiche hi ahi, Zomi ahin, ahilou le lhadam hi ti jong chu, sei thei ding pon, hil chen thei ding pon ahi chu, ahivang chu, ato dan, amu dan chu, ahi tho, het tho ahi in. Chu aman amu dan hil chen tauvin. Ahile, Jowai che phat le mi o donbut lou di dan khu na. Jong khu hil chen in tin, ama ana che a, ama ana to na, jana, jou langa ache nauva, hiche pen chu na. Mi o donbut lou ding. Jowai tulai hi, keiho ga ti talen chapang cha kivang ahin, keiho gam vati lai, keiho gam gi lai ti toh, tua khang akibang tapon. Tua hi Jowai che un imacha khel lou hitan. Keiho khanga gam kalen ti lai uva chun, lhadam o, ipi pi o hi, sacha nang tamtah kihei ji ahin. Akihei na chun, tehse ho chun, akihei ji in, jana tu sa donbut lou ding ti kahe uvin. Ahile, milian pa te ho toh, kou te ho, koi kami tamtah kageh u hin, kalou ho jong hin, na ngai kha un, he diu kata, ama he na lai in ti katahsan in, tu phai kona cheng pa pau te ho jong kahi uvin. Ten le, Meitei toh kigeh khom jeh chun, Phomlou langa, milian pa, ajol pa te ho, samu te ho toh kageh khom u hin, jana hin, tun Dulen a, tua Irene Pu Thingbong kiti ji in, tilai chun, Chungkam pa Tuineh le kana ti ji uvin, lai a hun kageh u ahin. Jana hin, Karun lui lang u khu mi hung tusan, 12 lang ahitan. Hung tusa phat na chun, lou ho koma hi, khatchan helou u, ei gam leng kiti jeh chun kapan eina hil ji jeh chun donbut lou ding ti asei hin. Donbut lou ding ahi kati le, anom pouvin. Mi hen mi ti teitei jiuvin. Ken mi ahipoi, donbut lou ding ahi kati le. Kalou hon aga donbut uva ahile, hung nai chu kit in, adonbut kit nai kit in, thum vei le le aga donbut uva ahile, achunga bung khong gei tan. Cha chu pon lu kakikhu khum jeng uvin. Hijeh chun, cha chu, tulai hi ahile, pung 10 gei, ahile pung 1 gei, khovah kei kei gei na tusa chu akhe bet tapon. Akigeh thotho vang chulai chun jan tusa hi tam ahin. Tuten le am ti a, gam chunga che uva tu hi, eiho gam hi athip tapon, gam thipna banga alen uva le chun. Jan khang lang pung 10 val a khun, mi tusa chu, eiho toh kikhe lou ahin. I tusat ding khu le, ama hung tusatna bang hel kit uva le donbut lou ding. Jana hi, agam neite hi, ti hi, gam leng nu ho dinga kahung hilchen na ahi je. Kei jong kana tohkha ahi jeh chun. Donbut lou aphai. Kipa um in, na bile charger chu na tohpha ham among chu. Nang charger chu kinoiya chu. Tohpha lou na. Ale, kipa um in, abana che kit utin. Tua hi duty po pet, duty po phat ahi toh jong kilhon in, ahi jing nalai jong ahi in duty jong kipo nalai jin. Tua Tangnom, A1 post 1 hile kilom in lhanmol a kom khu na. Hiche lai mun vel ho a khu ima, duty po hon ima ha to uvin, aha mu lheh jing uvin. Hiche lai mun a khu, ken jong kana to in, ken jong kana to, kei to dan chu hi ahile, tu phat ahi poi, masang gal um masang chu ahin. Kei toh, kanaote khat toh, Tangnom ho mi, Tangnom kho mite khat, gari neo a thah a kache lhon in. Tua, keiho A2 post 3, noiya lei, ga khel a khu, langa Meitei ho hung sodoh na ti da lampi kom a khu lamlen um in. Hiche lai kom khu, kaga pha masang jep u khun gari light vah jeh a chun masanga chu mi che kamu uvin. Ahile hiche lai a mi che chu toh, einung ngat u ahin, ache to ahin. Ama chu toh, kapu pau chu kilhonsah ding kati u ahin. Ti gari ka kham man in ahile, ka kham a ahile, gari a kum lha lha chu mipa chu ka hol mo ta, ka ding na ka ta pouvin. Hiche ma banga chu min jong chu koma khu ima aha to lheh jing uvin. Aha to jeh uva chu, ngaidan khat, lunggel khat aum in. Tu masanga video, i u pau toh kana sem hon, tibang mama video kana sem uva chun aman jong asei in. Tua hu, akoma hu phailei aum in, ahivanga chu aman amasa aseina pa a chu, tua hu phailei a i bol vang, i het vang uva khun, aman ana seina a chun phailei khatcha aum poi jan, koma kona jan a, ama apui suh uva chu, jan a apui suh uva chu, hiche lai mun khu imacha aum poi, hiche lai khu office u ahi, ti ho, dan ho asei in. Chu office ham, ahilou le, office aman a, mi hen khat in sei ahile lamlen, min lamlhungpi hati ve, office ham ti ho chu na. In het tauvin. O, koma kona kipat suh a, a in a kona, koma a in ahin. A in a kona kipat suh a, koma ga kikoi suhna khu lang jotna dinga ga kikoi suhna chu leinoi a kikhol lutpi uve tin, thinga topi uva leinoi a kikhol lutpi uve tin. Leinoi a kikhol lutpi nau mun jong chu tu hi anoi ti dam mun achimin. Achimin ground ahi na tu keiho khu ground, football ground hin het kideu hi. Anoi chu ground chu lei achimin, ti le lei chu hung kinot in, ti le lei hung poh to kit in, alai chu ta, apohna sese chu alai chu kom kit in, koma tui kivei in na pen hi. Chu alhang hi ahi in. Tua thilha ha mu ho toh, ati le kom khu ipi jeh a ha mu ham, ipi jeh a kahung sei ham ti le, aha mu lou thei lou khat dan chu, tua i pau in asei ba banga. Amun khu a office u ahi, ahilou le headquarter ahi ti banga chu, alou thei lou a, i mu jong hing hing te ti chu ka ginchat dan ka sei hen tin. Ati le, abana hi thingsuina a chemcha Lhadamon na, ahung thingsui a chena na, Lhadamon ahung pei suh jeng, ahung pei suh dan, na umna gei hung lhun phat na chu namse lhei ti dan. Pen chu na. Chen kit na. Kipa min. Tu thingsui a Lhadam chu ga hung ngai ti tu Ginboi seina pasal chu ka ga be kit nom khat chu. Tulai Pathen oina khang iti vang uva hin, ahi nan. Pathen oi khang tiuvin, sa langa oi masang uva chun dop jouse ho kithing um ngam lou ta. Anan gil le gao hi um thotho nalai hi. Tu jeng ang keiho veng lang, keiho in a kipat sa hin, i vetna thil gih hi. Kimo sei nom nom lou ahin, kito chu kito tho ahin. Nilhah khat nile le ngan chu kei na, nasatah a kato kit ahin. Tukah lai ka changseh gei kahin. Ka nu te ho, ka mu te ho hi mun chom a um ahiuvin. Ten le ka chapa pa duty ahin. Imacha kito khalou. Kato na a kit na chun in a jong gimnei tah in nilhah khat ni chu ka in a kato ahin. Mi gamleng a che kahin, kong vai gei kit ahin, Pungko langa lhung, tuisa kikiom a kisil, kisil chai phat na hi, bu kihon a kine va kit, ajing le, thusei di kijeh chun Bible kive kit, ka gai mut lha lha hin, ka in a jong hi, in vel lang chat tho ahin. Jan langa hi, jucha po, van po, bong ho hin lou dinga ka koi hin, en la, ka seidoh lou, tuni ka chapa koma ka sei a le, amahon ana het thotho uva hin. In a hin, lupna chunga hin, mi alum dan in apu pu in, ka imut lhah lou lai hi. Tahtah hi, atahtah ka het jeng ahi jeh chun, ka dot lou ahin. Ka dot hin le hung kum kit in insunga va le le, pu che, pu le le jeng in. Chuphat na kei ka tho don, iti kot kam lou ha kati ka tho na kot kikam soh kei kit in, ka in ka ve na le imacha um pon, ka lum kit in. Ahile, ahung chat kit ngen in. Achat kit phat na chun na lo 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 o, na bol na no bol lo ti ka lupsan a le ama chapa na thip in, athip pe pe jeng in. Tin i kah lou hi, iti ma bang ho chun, sona pat na tuni tin chang gei khen nalai. Iti a le, iti ahin. Ka tah cheh chu hilou vangin, Yogi Moi sei ma bang a chun, gul ha tha kana tha a. Captain, Major, ati uva tamtah kana tha uva chu, eimat doh a thudoh nei mat uva chun, eipui soh u hin, ka office uve tin. Tu Yogi Moi sei ma bang a chun, phailei tina khu, ken eipui uva phailei ka mu lou hin, building in kisa a ka mu hin. Asunga nom tah tou u. Ahivang a lhacha ho vang chu vetna le vang chu asolchah ho chu. Iti ti ding ham, lhagao lang thu a ka koi a le chu ka boi tho vin kei jong. Secretary pa hen lang, haosapu hen lang, aten te jal ti ho, chowkidar ti ho, jouse chu ka vetna le chun, hoitah chan pan tha la hi tiuvin, Pathen lang a hin, kei jong lang ka tin non in la diu, poimo ka sa mama jeng, Tangnom a pangin, Elphai a pangin, ami vang sei chet pong ka tin. Tun tin gei ami ka sei chet, ka sei nom lou la hin. Ka ji ka cha kom jong ka seidoh lou hi nom mo ka san. Ajeh chu, ei kipui na chu toh, ei kibol dan chu ka vetna le chun, dih ka sa jou lou ahin. Alhacha chairman, secretary, teng haosapu, treasurer, chowkidar boncha kei a chun, Tangnum te jong pangin, Elphai jong pangin, Sungtun jong pangin, Munlui jong pangin, Lelon jong ipang soh kei jeng uvin. Ka ngaito na hile tahsa chu gel le chu ima pon, lhagao lang dinmun a ga gel le vang chu, ka lhunna jong chu, lhunna chu, i vetna le chun thilpha ka koi pon. Kei a kona kilhung jeh chun, chu i tha thei pen tah chu lhagao a tha thei jeh chun, hoitah cha lunggel hitiuvin, panmun la hitiuvin, kichatna gel lou dingin, pantha la kin na jo pantha a, i pan diuvin tin le ka nei kijo hin tin, chan chun ga sei kin hin tin, tuni le lhadam, Joa chia lhadam hi, ahin, tua hin alai di hi, ka chepi pa jong hin, ana ngai di ka tahsan in, ahen mi kidon le, hoitah gel kit le geldoh kit ding ahin. Ajeh chu, i he i tu khompi ama le chun, ama jong ti ga min kut tha le chun, ana he mi kha jong le, aman geldoh kit thei in tin. Tua hi ama hi mission veng a che ngai tan. Ji hi ka nei gel gel hon ahi. Pa Boi pa, Seidem kho hin. Khum sui di hi aman hung la hin feet 6 sao ka sui hon ahin. Gali lhang lang hi koi jouse ni het sao hin. Min Seigum lamkai, Gali lhang lamkai khu. Masang la pasal lhadam hi. Tuni teng gei a hatna la hin. Na masa ka cheu gei a chu husa khe na la hin. Pan masa chu ka cheu hin. Tuni gei a umna la hin. Keini ma chu khum ka sui hon ahin, khu thim ahi tan, khum i chi chep ahi tan. Ka thing sui hon a, a hat dan, a sat dan chu, lhadam na sat dan chu, chempong ken chungnung a ka dalha ahin. Ka loipa toh khu jing ding ta, ka sat gel got hon a le, chem talou. Ama ka man ka lha lha hon a le. Achaina kia ka sat na chun, ka chem hi, ahung kipei suh kit in. Bu vu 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 ti ka kah hon a chang jot jeng in. Nu, ka na le namse le lut jeng in, nu, chempong sep su tai, daman ka ti hon in. Ka la kit in, ka loipa chu nopmo san dalha ta te tin kei ka nop lou hin. Ka sop vang nam tei tei jeng, ka sop teng ka kikou su jeng, ka pui jeng in. Ahivang a hi, lhadam ho hi, iti ti ding ham, pasal lungthim ve ahi a ka koi hin. Imacha i lo thei ding pon, a husa kei bou kho hin, kichat thei hi poi ti chu, ka phondoh hi je. Le, ben, tuchung gal sunga hi, duty pohpi hon jong, Elphai jang khonoi lang ho a jong hi, ana sei nau khat um in. Tu ga ti ding in, Maminthang te ti tau tin, Maminthang te in noi a khu duty post khat ana kisem in. Chu hu kom lai a jong khu ana ha sei so so in. Ana ha sei nau kei jong khat ve ka pang duty ka pon ahile, ka pon a chu khat hung sei ing ka tin. Kei jan a hi, adang ho imu kei ka tou pet, ka tou in tin le. Masanga thingphung len tahpi um ahin achung langa. Ahile jan khang lang thim hui pet na thingphung chu kikhen. Hichun vacha ho vel in achuh ding ham po, ti vacha chuh ding a chu le jan lai tah ka tin. Ahung kichuh dan chu le, hung ja chum, mihem khet tabang thim a hung um phat in, ka dadoh in ahile torch light ka khol le imacha le ka mu di. Chom kho phat in, chuti da, ka lung, mi loi ho thusei. Hun kholang ho ti tau thi, hun kholang ho hi lai mun a. Ahilou le, hoilang lang ho, na po ho nang sei chu ka hung geldoh in. Hi ja hi chu ho, ama ho sei hi ba chu hoi ji hinte ka ti a, tai ka koi jeng in. Ipi jeh a ka sei ham ti ahile. Thilha ho chu thahatna piu ti, kicha uve, tina man hilou ve. Athilto chu aga kisei doh thu hin, amaho kicha uvin, amaho jana piu ti, ahilou le, amaho hi, en jong, anoise jong kiti di pon, jong le, amaho vang kicha u ti, ti jong kiti di pon, thil kitu pen chu, ka sei thu hi. Ahile, aban che kit utin, gul thu hung lut utin, amasanga, amasapa a na kihoupi uva chu, comment ti dam question hung bol na, comment a kona kahung ladoh chu ama hung doh. Gul akimat pet na khu kithat le ipi ati dem, ati ve. Chule, chu khu ase hi dem, apha hi dem. Chuvang chu ken kahe them thei pon. Gul kei a dan a vang hi ipi ti ding ham, sinam pon te kati, ajeh chu ka u alen pen, Mission Veng a cheng ka u vang khun. Ka sot tah tan, lai chen lai chun, kei jong ji kanei hi lai in, chulai chun aman alou a hi, gul khat atha a le, akimat nei kha hin. Athan in pao se louvin ima chi chu, ati ni cham de poi ti vang chu kahet dan ahi je. Ahile, mata ti di lou na. Ahile, angana chu, Chomnu toh na kisuhto a chu, amasapa question, amasapa kona chu question hung ahin, amasapa chu angai nom ahile, description a link kahung koi di hin tin. Chomnu toh na kisuhto a chu amel namu thei em, ti ve. Chomnu toh masa Daniel nu nahisah pen chu na, nakita toh amel namu thei em? Chomnu chu amel chu hoitah kamu ahi. Avanga, akeng kile bul ti vang chu akeng chu Ka lha jou phat na chu khe de ka kiang kana khu se se pon. Ahi chu gum ta kum ma hin. Kum a hi gun ha lin ni atu kha jing jing jiu hin. Apodoh tai ti chu ka het jiu hin. Kei chin la chu phut le phut lou a ka lhai a le. Ahung din doh le ka bou thu pe pe ken ka mat pe pe jeng ahi. Ka nao Moineo Daniel nu hu. Chi masang jep ma chun jan a hin pung 7 pung 8 lang mama hin api te na chi dinga ka kitupi je chu ken ama te de ka ti ka bou pai ka mat pai jeng vot de du jeng. Athala thu ahin, amai chu khoi ta ka mu chen man pon. Kikhup pai jeng ahin, kei ka bou be pai jeng le. Ada ka man a ka sa tho pai jeng ahin. Ka be thing thing jeng, hon cham hon cham bi jong jang ka ngong chi ta chi ta de ka be thing ka be thing jeng. U jong u po lou hin. Ta chu um jeng vot del du jeng ka be thing ka be thing jeng, sangkhol hung kia tho ve. Sangkhol vang chu akang vom chu kei de pon von ki von von chu ka be thing thing jeng hin. Akiang chu ka be sam pon. Ti phat ne chu hung chi ta te ti ka ga lha le. Acha chu ama chu mang jeng ahin, lhava chu sun tabang hi jeng in, anom anom ahin, ahivang a chu ka lha pan a chu, hoilang kei kei tapon, cha vang chu ken nom mo ka san, ha lhai a ka lhai tu jeng e. Amel chu mihem mel a ka mu jeng e. Ole, aban ti kit utin, hechen tauvin, comment mama a kona hung ladoh kit, hung ladoh kit ahin. Ken jong kau thu asei chu khat ka dong nom e atin. Ahile numei chapang ahi atin, amasa, tuibul a namu pen ti na. Ahile numei chapang ahi atin, amai ka mu thei poi atin, ahile apung kibu chu iti amu ham, hin dong kit o, ati. Lha chu hoitah vah le chu hoitah bon a ka mu soh kei ding ahi. Kei Hampala kisel ka hi. Hampala Saikang bol bum lai tuibul a hi ka kisel ahi. A salong gei a chu, chi mong mong chu hin ti ti leng chu, odong kot sao deu din, gam deu a ka kisel din kei hin. Eimi mama, ka tui kichupi te mama hi ti ti a ka koi ahi. Hung hung jeng, tui chu khat chang khoi de lou, tuibul lhang langa ka kisel ahi. Ka don um pha phat na chun, ahung nai phat na chun, mihem chu ka hisah tho, avah, avah sa doh sa lai vah kimu talou, akam vah hita. Gao phi phura hi, vah le, vah le, na cha ga khon na chu gao vah um le le tho ahi. Ka nam he ding dan hi ding dan Hampala chong nai nai phat na hin, ka kikah hon chu lam khat khel lou ahi. Amai ka mu man tho ve. Hita cha asam ho jong, asangkhol gei a ka mel chi hin, pung jong kibu ahi. Nungah chapang sangkhol chol kia ahi. Asangkhol a chi chu, kisei da tan tin. Ken ka mel chi tho a, ajing a thang chen la hin, ajing ka hi, ka gin bon a chu ka vet jeng, sun lang gei a ka vet jeng, ka mudoh de lou ahi. Mudoh len chu sei de ka tin. Ahi chu, Teson asei uva le chu ahi, gao a kitupi le apao thei lou tiuvin. Kei a chu gao ahi pon. Atahsa mel hi jeh chun, ama jong chu ka mu man in, hoitah tahsa ka mu man ahin, ka kicha val jeh chun, ka hoi ti kei phat na chun, chemcha, asao kha ka nin ka jut don, ka sat go jeng kei chu. Numei chapang, naipi na halam ka than ka sat nem ka ti jeng a le, ei nu mat che jeng ahi. Toi lou hi ma chu ding jeng, ajam jeng hi de lou, ken ajam jeng hi de lou. Ni lam khat le le kikah chu. Pao lou. Ong, ong ka ti ka no jeng a, force a ka no jeng phat na chun, pung chu 12 val le tan. Force a ka no jeng a le, mun lai te chang lou lai chu hi. Jong chu. 90 vel la hung mai thei inte kum chu. Energy kinei lou lai hi. Phat na chun, ei ga dalha ding a chun, nei seidoh ni ni ong, ong ti chu, em ka seidoh ni, koi nem koi nem kiseidoh ta, kiseidoh ta ka ti jeng a le, ei dalha pe pe jeng. Mun lai lampi lang a khun lhai su ta, mun lai khu kisa lou lai hin, kin kong kile kin in, tui ka ting banga ka ting in, kong kin in hin le, kio hoi na sa kong pha pha na khun, ka phai le chang kong a va le le kin gao le lun. Kin ka lunghang ten in, ka tusa ni le mana tusa kin ngen in, ka tusa le tusa kin ngen in, ei donbut jet jet jeng in. Hijeh chun ka lunghang behseh seh na jeng ka hung imu thei lou va chu, ka lhun a chu ka chot sau sau tho nan. Ka nu hin, Saikang ei nu i khum tui pi pha mai nu nan, imu thei lou kon pe pe, khovah masang a hi, chung lang hung kipan lang le lon lang chu ka len to kit pai jeng ahi. Ka holdoh tete di, ka holdoh a le ka mu nge nge a le ho se di, vo na la di ka ti hin. Ama vang chu ka mudoh tapon, ama vang chu het mai thei in tin. Kei vang ama tun tin dia khe doh thei lou, chi ti hung ka sei doh thei lou hi je. Thil umdan chu, het chen lou a, het be nom nei hon, hin comment dungjui uva chu hin donbut kit hihen lang. Masapa hoitah a na ngai leu chun, tua mong lou, sei tamtah bik, thil amasa tah a, atu ahi jeh a chu ngainom a um thei jin, ngam jong a ngam in. Ahile, gul na khao avi dan chu khatvei chomcha hin sei kit hot, hung sei kit ho hen o ti. Gul na khao bi dan. Gul na khao ka vi chu masa kana sei tan jong le akin ga le kin ka ti. Gul na khao kimu a vi vi thei lou hin. Upa helou jeh a ka vi ahin. Elpha jang a Upa Thennai toh gul khat china leng kai hon in. Aman gul a ki a kichat. Ken ngongkol ka ki a ka kichat, ka kichat pen chu leiset chunga hin. Ken dang hei pon. Lungmul ngongkol kiti kana kichat pen. Chia tuni ten chan geiya thing chung ka kal ngam lou ahin. Thing chunga ki amei san khei di pon. Thing chunga ka kal a le ngongkol ka me kha le kile thei jeng kei. Chia ka kal ngam ji lou hin. Ngongkol chu i kho va hi atam ma tam ahin. Elpha jong khosung dinga jong hi vaiso lu tam, kop lu thei tam hi jeh chun. Ama chun, i ga kidai pia, alungha hi mo thim a le chu, ngongkol ka kila le chu, ei chu le lon lang gei jong i del jeng ahin. Chi phat na chun kei upai khia le phat na hin ken jong, iti lon lang kati phat na hin, ken gul ka hol in, lhan mul lang ka hol in, khat ka nana ka kimu in, chapa na chu ama ka tin jo hin. Gul chu lha te mang kiji ta kimu mu lou phat na chun, aman man le man a i bol in phat na chun, ana khao ka vi ta gul hi. Ana khao ka vin in, pat phat ta ka hol chip ten in, ka in noi ju ten dang a sa na sang hin, ka pa tang ka in ko ta he sa lou. In noi a chu khao va ka kihen jin. Ngongkol a i del phat phat chu ka lhai ang, gul chu ka kikai doh a le, ama jam kijen jin. Ale, church pen a chun Lamka langa school ka kai ahin. Gollhang tang la kihi ahin. Kong doh, ken ka che dinga chu kan he pha tapon, mi kidai to talou chu. Ka gul hong chu pha talou, ka dalha tan. Lamka lang ka gei phat na chu ke tho ta, tulai tabang na pha na se a, ana tha thei, na tha thei ju hin, kisei thei talou. University kong phat, university kong a ka mat chu, ka hen pe pe, bou khat pi ka chai phat na kong doh kit phat na hin. Gul jong chu ana lin be na, ana thi di pon. Leiset vang ka hen a chu, fin makhai tabang ni thung ahi. Bem pi la ni, a yang pha ta tha din je. Ka lungse behseh seh ken gul chu that di lou keima jong chu jo. Kong lhun na ka lha kit tho tho hi je. Gul na khao vi dan chu. A pet am pet tan thi di poi na khao kivi na kiva thi ti chu ka ga phon doh hi. Ahile abana che kit u tin. Zomi thilha amu kha em? Ti. Zomi thilha hi, thilha chu khatvei sei tauvin, lhana chu, thilha dan a kikoi hin. Zomi kamu tile hen, Elphaijang kho hi, kaneo thimna lai jo hin. Lentul dung a hin, chomnu nahat, temi lhem ahat nati jiu hin. Sun chang lai tan jan ahipon. Nikhat katu kha kikhat chu le, song kisep sep jeng, keiho noi langa kamu. Eive le kimu ji mong mong lou. Kalo hoi toh kichem kahiuvin, ken kaga chan tho tan. Kaga chan na lung sep kiki jeng, kadel na, kavet na le, kamu e. Sangin, akeu chang se na min, andol pe mang che nei. Ken Zomi dinga kakoi hin. Alhai jin, mipi lang alhai le pe pe jeng. Kadel in mi kineo na chu kadel pha mong mong lou. An Zomi tan dol pen chan ka damo kinin. Kei chu mi a kakoi pe pe hin. Ava mi chu, mi lhem song sep ma chu kinin. Pi lhing khat ni ja, andol pen kiva ding kagel thei kipon, ken vang chu Zomi dan a kana koi hin, andol pen kiva va um ahi je. Kamu chu, Zomi a kakoi chu, ahi hilou vang chu chet chet, kati ngam ding pon kei koina gam a chu, mi song ei sep sep ma, ei lhem lhem hi jeh chun, kachan na, kadel phut na le kamu chi chu hin, ama chu, luipi lang ga lhai lhai kati ma chu, luipi gei chu kamu tan ding lou hi je, mang kit tho tho hi je. Atahsa sep dan chu mihem ti bep hi ha. Mihem tabang ahi, avang sang e. Mihem sang a, chule mihem alen kim lou hi na, sang vang sang e. Gop cheng chung jeng hi. Aphe ban thai vang chum di lou na, gop cheng chung jeng, sang tapi jeng, andol pen kichen dan a kamu, andol pen an chu, itia, eng phe pua kamu na. Feet ijat ho hi de. Isa ma. Asang vang chu sang e, feet 7, feet 6, feet 7 lang chu ding ahi. Asam sao kin e mang chu. Asam mang phat ding lou na, lhem chat ni ja vang asam sao a. Ama jong chu kamu tho ve na, ama jong chu neo chan a ga dem pi pi la hi. Amit vang chu chet ti chu kei thei ding lou na, hitim chu kei thei pon. Chuvang a chu amit ei dong ven. Amit chu kamu poi poi, ama chu kamu kati jeng kaloi te ko ama jong chu. Chu chu tuni gei a kana mil thei lou la hi je. Heavin, ale khat kadoh be nom kit khat chu, amasa changkong chunga khat kasuhdoh phutna le ama aking in ati pen na. Changkong chung. Jangchun tia phai le ti da, hoilai tu Esther te in nung lang ti ha, hoilai khat an kichem chem in kiang pa. Jesu, ahi a le chomnu mama he. Chomnu mama. Kei le leng kei pon, tulai lungdam pu thon damna la mo na mu jeng del jeng hi na. I del la le chu, kel cha kidel tabang bang ho hin. Ava i ha der sona le chu, alel teng ti dam mang ki tho tho ji hi. Kichetpi thei, kidaipi thei hi je. Akicha lou dinga vang chu. Chu chu le chomnu hi ti chu kihe. Chomnu hi mang kong kom ji na. Lam kha lam ni a kikai kikhoi kha thei dei lou. Alel mang mang te mang ji. Chu naga mu dan na. Pet ama akin dan thu chu naga hi, naga sei ngal. Ama jong chun, aking ati vang a chu, aking dei pon, ama eimu jing jing di dan hi na. Oh. Eikin ja chu king kisa di dan hi, kitoh phu ji ja chu na. Ama khoi di te kikhoi kha thei dei lou hi. Hoila kona chu ta nong kisuhtu an de. Kidai ji ja na ja na chu. Oh, kiva le le, oh, kiva le le ji ja chu. Jana hi mi sanga ho, i thema, i mama kiho bacha ho, them kiho le le ji ja chu kate. Phai ni lang du pa, kho pa ma kiva ji ja chu kitohpi ji hi. King ngai chu na ma. Ha, king. Ai le, khat na dong kit u te, Melody nu le pa tu mun lai a, Melody nu le pa ho na. Amani kichen a lampi a lhadam kitu kha. Kipum se kha lou ha. Chu kise kha lou. Oh. Chi a le, amaho na ngai kit in ti vin. Te chu kite thim jeng ti thei ta amaho jeng jong. Melody nu le pa kichen a hin, mi pu pa ding a ha pan a kipang kihin, en jong, chuti kha ti ding khe di lou ahin. Ka thahdoh ahin. Kha khaipi gom lang a khun, alou mama u ka thah ahin. Chijat a hin, Kaimang jong ahin. Kaimang toh, kei toh, Melody pa toh kahiu ahin. Amani vang chu phaten che chena kihoupi pu khat vang ka dot le, amani jong chu eisem e ti hi, asei hon le kilom kasan. Phaten chu kana ching ding tapon, cha chun, ati phat na chun, keini Kaimang toh kache hon ahin. Amaho lhamu lou kikhen ding kati hon ahin. Lhadam eijui peh phat na chun, eijui mi lhadam chu ti lai phat na chu, khon kisa lou mong mong chu ahin. Kaimang chu kicha ahin. Ga thah lhu ngal te tin. Kei ve hung thah lhu ngal in tin. Eiha lhep ding hon pon. Ima chu, iti ti da ka masang hon a che jot jot, ka nung hon a um jot jot ahin. Lhadam hi ti khe mong ahin, kho kisa lou, ama chu kisa ji ahin. Ka thah in. Kot kha bul ka lha kei chu eijui dun, eijui hon ahin. Ka pu ka man ka sei in ka kaitho in ahin le, ka podoh kit in. Chang chu mun lui ka kiphat a chu le lon lang ho pe pe kei jeng thei ahin. Eipui um bang a chun ka nung ka le kit in. Kha khaipi lang a ka len lha pe pe ahin. Mi eimu ding chu kijacha, mi nung a gu kiji chun. Ka kile sun ahile, ka pute mun lai a pat a hon uva pat a chu eijui kit in tan. Abang le masa ji, abang le nunung ji, ta ka kilhon pe jeng hon ahin, kikho kasa lou ahin. Khatvei vei le vang chu phaili lang ka pha hon a chu tu jan le lun te phaili ka pha uva hon eiha bol tho in. Dop jong um ahin. Tui chun pu da da jin, asin eijot kilom jin, eijot kiji lou. Abang le masang a che a, tol chu ham da da a tal ji, abang le nung lang tal ji, kho kasa dei lou, mi lhava chu sun ta bang bang ahi. Kiche pe jeng. Tu lampi kitang khel kit tan, da to le mun de ti va kho tu a chung vu ma tang uvin, lampi dip kit tauvin, lampi chu, chilai a chun, amu lai tau kivi lai ta chu hin. Amasang a khun Leilon lang ho hin Chavang Kut ati, amat nau sungphu nau khat amin, cha chu Lingbo, Linta um ahin. Cha gol ho, a khang masa chun mu so kei diu tahsan amin. Lai ka pha lai ta chun, ga che ding kati le, Lingbo chu lampi hung jep man ahi. Ka che thei lou ahi. Ga pal ji ji te te um ding lou. Lampi chu kha jeng ahi. Ka din ahin. Cha hung kiho kit, ka che gol hung kikha kit ahin. Ka din kit na ahin le. Hung kiho lou kima ka gu na le chun. Lhang lang ahin. Ka mu hoi tan kei. Lukhu par kikhu in, sangkhul chu le kia ahin. Hoi ta ka ve na hin. Kimu ta. Ding cha khen lampi lai dong lai ta, mi sun ta bang ahin. Sangkhul chu le kia ahi chun, le na le na ka mu hin, ei chu neo cha kipa ahin. Jin to ka kiche na sangkhul khat chu kang khat hi, kang phia pu khat hi kia ahin. Ei chu mihem a kimu mama jeng ahi. Chuphat na chun kei jong ka lungdong bal ta. Ka ding ding jeng a le, mang ding ding jeng a toi lou ahi. Hung kinung chon in. Kei jong ka kinung chon kit in. Leilon langa jam to ding kati le la, lam to va lhava noiya chu ga kisel ni kikum kam thei lou ahi. Kive tu tu jeng chun. Hung kimachon kit in, kei ka kimachon kit in. Ama vang chu ga kinung chon pepe lang ga le ven lang le chu kisel ni te tamtah um ahin. Leisai la ten le kom um ahin. Chi tete thei ahin. Hiti lou, ama jong chun kinung chon lou, kimachon lou ka ding ding jeng hon. Ni 10, ni 30 pung makhai lam beh kivet to hon ta. Cha hung kit in ama hin, su hung kila kit in, ni hi kila hin, kei ni ka kila kit ahin. Ama toi toi a ka toi toi jeng ahin. Ka toi toi ngai le hung hung jeng in. Ken ka vet, ka vet na, ka kisuto phat in, phat na ka kivet to hon, ken ka vet to thoi jeng in. Aman eivet su jeng in. Chi phat na chun ama hin eihin kou ahi. Thadam a kan ti chu thadam na hilou ahi. Eilhep lhep jeng ahi. Ka to hon in. Ama hin Lamsang ti le hoi ka ti le. Na jang lai na bol den jong ka thila chapang nem ka tin eitin. Ken jong ka ho kina le chu keu thon ta na chem ka tin. Mere din u ta ta he. Ka tha do te ka se thadam ne na ka ti le thadam khe pu mi cha khe pu. Cha thing kijam man nong ka ti le kijam man pu ti kijeng in. Ama nung ai hala che mama he. Ama chu ko ham ti le, le lo na hau ko lam ko hi. Ama he na lai yin tin. Ahi chu ma kicha ta hi chun ama he mi ding ka tahsan pon. Ahi na lai ding ahi. Le lo na kho lam to ka kitu thadam eilhep lhep jeng, gammang la pan eijui jeng, lampi ta pha na he eilhep na lai. Akichai le, ama to ka kitu le, kei chun ama chu thadam ka hisa hi. Ahi chu ineo lai le ha sang ta kisim lou vang a chun KG 1, KG 2 kisim lai a khun English 2 kiti bu neo kha kicho ahin. Oi te ana hi ham le me se pi chu ama he nia ho lo ya thi lha ahin, chapang tamtah pu ahin. Chapang mat khom je ti ahin, ken chipa dinga chu ka koi ahin, ana hilou, thadam dinga koi ni kit lou, ahin le lo na, ho kholam khu, ama khon ahi e. Lunglut a kinga ga. Ale, ama, tu nang lhep ma, a kharo chu aman het di lou chu. Het di lou. Cha pa na keu ilhem ta lou. Lingbu lampi hung ikhat en tia chu aman he chu chu ma ta he lou. Amu di lou man ya. Ama hung lou lai na. Ama hung lou, sodoh lou lai. Ama hung sodoh da chu na chu thadam chu kichai jeng dan chu. Oh, na changa hi a bu chu chan na. Ka chang hi lai se bu chu lhep pe pe. Ngai le, min sei gom a na tu pen chu. Min sei gom a chu hi le, koi jousen hin, gamleng jousen hin, kitu inte ti ka tahsan in, adang hi, aha tu hi, tangnom lang te, telphai yan ten kitu de hin, kei tabang gamleng ho hin, tu sau sau du ka tahsan in. Tu hi ka chia le, iti ti ding ha, khenkhat in, Thangding Jao ati uvin, khenkhat in, Theichang Kol kiti in, kei ho hin chun, Theichang Kol kiti in, ichi chia le gari sanga che tu tu va le, theichang tamtah lam tu kijo tu kang lam, lai nui cheng ho ahin, vau pa ha pa ji ahin. Lai thadam hatna pen ta sa lai ho hin. Tuni teng gei hatna lai hin. Lai a khun, vau pa chu le sanung dim yin ji, ichan le thei ji lou, ni la kha le ka chan ahin. Ka chan a tu thei a i lha lou va hin. I touna phung chu amai jeng u ahin. Ina thadam hi ti khe mama jeng. Thadam hi ti vang chu mi khu thim ta, pung 6, pung 7 ta chu min asa hu sa le khe ta sa hu ngam dinga kikoi lou ta. Nisa lum asang kipan ji ta lai ho. Pung 3 makhai a pan a pung 3 na kito pan ji, pung 3 makhai. Nisa hung len ha thu kun teno kipan tang kol la langa sung kitang pan ta. Hung chu phei jeng ji u ahin. Ken kho ka sa lou. Me, thadam cha thadam inte, um ta pon te ka ti ka to te te la ka to na hung jut jeng ahin. Na du pul tang tung kiling jeng ahin. Phat na chun, kei jong chu pai khe ta pon. I chi la na sang ta na ka ki chu ka kicha di pon. Sang ta na ho, chi dang ma ma ye lo ta na di ka kum jeng. Ka kijut le ta chu kei jong, ka chot kha kha le ka tin ka kijut su jeng ahin. Ka kijut su jeng a le ma thip jeng in. Jui che jui sam di pon. Ka chi pe pe na hi le. Kei le leng ka tu hi pon. Ka tupa pa Paothang jong hin, asei kit ngen ahi. Che da tan, ka ti a le ma hung ka che kit ahi. Ama kei sanga nasa jo hung pang kit ahi. Ato te te jeng ama ato na po jut kit jeng in. Hung dalha kit phat na chun, ajingkah gei a ding an che, che kit ding tin hung suh in. Kham ai pheo lou va, pol bu a khun kom ma hi le. Ei chun kha di di jeng u tin hung suh kit, hung suh kit in. Chi chu a le, akum chu 93, ahilou le 94 lang hung mai thei ding ahi. Milong gal, kichai te kon lang chu ahin, kichai ta bang ahi ta. Gamleng a cheu na chi lai a chun, lai khua ding a chun keini pu cha chu kahin, ka che khom jon lou vang a chun. Lampi ka jui ji hon lou ahin. Che lang teng chu hom ji to, ang teng chu hom ji su lou nga la le. Lau tang nom long a kiche pe pe ka ta gum kiu ji su kit ahin. Ahi thilha sanga kicha lou, aman kicha lou, ken kicha lou. Kicha pen ta chu, Naga thingnoi mi ho. Ahilou le sepai hung dam ti kiche ji a chun. Ta chu lampi kijui lou, gum kijui le le ji ahin. Achin lha na ma che chen a chun, pung 1 lang ahin kei ka thou vin, ka in kong a hi, lentol lang ka ga vin a jun ka ga tha le, lentol lang a khun, lhan lang a khun, vom li le khat hung phei kit in, insung ka lut kit in ka nu kom in, ahilou le thingnoi mi ho do, thilha do, lhan lang a po khu, ka va chan di, ka tin, ka nu jin sunga um kit in, ka lhai sun, ka in lhang a khun, lampi pang le la go phung ma hi, nao thip be cha ka to hin, pung 1 lang hi tan. Ka to vin le, ka vet na le, hung jeng ahin, ama chu. Ka vet hung nei phat na chun, ka do silai va di lou va chun, sun tabang lha va ai chun. ka gimo, ka mu chai phat na chun, Paothang ka ti le aman ho jong tin, he ti nu ti kimdot jeng vang chu. Ka pu chon na chu ka kihoulim un in, ama lampi pang kei chunga chu ka pang in, na ti na chu ka ga che le ta ta i bol in, kong kile ta e tin. Ka dam chin chang dia chu i bol ahi ti chu, ka ga phondoh ahi je. Sei ko ma thil to pen chu he kit tauvin. Tua asei pen Paothang ati pen chu, ko Paothang ama chun, na tu ti ko ma asen, kei ama khumsah ding kana ti ani la tuni chu, he tauvin kichi thenin, atahsan lou um ji ding a jong le ama jong i doh thei jiu hin, ajeh chu mi khenkhat khat in iti atahsan lou dan a ko complain dan a ko, atahsan lou ti da, ahilou le, ahet chet nom ji a ti dan a ko, tahsan na lhing jep lou um ji teng ho le, ami ho jong asei tha ji teng ho le, i tahsan nau kidet ding hin. Atahsan nau det mong mong na chu ami sei tha ho chu doh ji thei na. Tia chu mi asei ho chu adam sau sau jeng nalai in. Tia chu doh jeng thei hi. Tia chu ka ga sei na, atah hi dan thu ka ga sei hi. Ahile, seinom, pita i sei lou lai ho adang um den he ne. Lai lou, lai lou. Ha? Kuma um talou. Kuma pa khat. Tu, pita Kounu ti tai. Kounu ti pen jong chu ka sei kit no. Kounu kiti jong hi. Kichat tah ka ga tu ahin, avang a, hoitah ka sei na ngai lou chu, achaina tin chu ima hung kit lou ding ahi. Ajeh chu Kounu kiti hi gamleng ho, koi jouse kihen, kei jong kana ha che vang ahin, ka mu kha lou ahin. Akum chet chu ka he tapon, ka u Elis pa ka u ne hin, Songbu langa thing la kum a chun, kei jong ka che na ka gen valup kap ding ahin, la langa hin, ka che touvin. Ka lo langa ka che pe pe, gam a kol a ka che pe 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 hin. Ka che le, ho thim ta, lha chu va ahi. Lha va nom tho ahi. Tua se lai ka kho de lou ahi. In asa nau ka ro chunga khun, in kisa hin, meilhon lang va sa, asa u hin. Ken sum mai mai neocha koi va. Ahu hin te ti kana koi na gam ahi. Ale, koma ka jui, bung ka sudoh chana le chu. Ka tin Kounu ka mu tan keima hi. Tuna nom di je. Min Kounu ti tiu chu, koima mu kha lou, ken Kounu ka mu tuna i ka ti do. Lena lena ka mu hin. I lo do ti ka gel ahin. Dalha de ka ti kit le ka pe vena la toi le ka mu kit jin. Dil kop phat ta ki a kop pi u ahin. Bilba nga ba ahin, hiong tam ta ki u ahin, pon viang Meitei pon viang ki ve ahin. Bu sunga chu, kei mu dan a chu chouki a tou dan a ho ka mu, ei nung an ahin. Ana mai le kimu lou, asam ho chu kimu sam de kit lou, ka dalha go de tan. Ka dalha de ka ti le, thilha hi, iti ma banga chun, lhan mura ka chia chu la, khoi kha de ti khat cha ki khoi kha thei lou hi chun. Chu ka gel doh kit in, paona te son, thilha vot khel a vot dim poi ti jiuvin. I chan gei a vot chom chu ka he nom hi chun kei jong hi. Nop ka sa kin ka kile he ki ngen ka nai, ka nai, o, ten ka nai, ka nai nge. Dos da ki kho le la, mangin te ka tin. Chiti na, na ka tin, ka nai, ka nai, yang Kounu chu kha ve ga ki khoi tin ho ka tin. Ka ga khoi a le vot nang vot de pon. A thilha chun hei pon, amon a dim a sem u, song na khu khu mu ahin. Chia chun ken Kounu chu thilha in ga khoi a le vot de dun tin, a lu niam pel pul in tin. A jam ding ahilou le, ei le khoi ding a ka gingcha jeng in, khoi lou ding nop ka sa lou. Mihem khat ki a thilha kikhoi kha mo mo lou chu kikhoi kha ti ka khoi a le chu, ama song din ta pi na hin. Kei sang a mu masa jong in tivin, tu hi um du ke poi in chu chim ta. Kounu chu. Ama ta mo mo chu louvin, song na hi je kei mu chu. Kounu mit na ka mu vang a chu ka ta ta ka khoi a ka ve pha na chu song ana hi je. Ahi kit tauve tua, kisei pen chu le Kounu tua, Kounu ti pen sa mu lai khat khuna. Ka ro chunga. Ka ro chunga, ne, masa le na jong accident tu lou na ko. Chunga. Hiche langa khu le na jong accident ti jong na kija kha in, hiche mun khu ahin, tu jou langa hiche a hile ga, Ilphai anga kona jong ga ve tawa le kimu in. Jong mi mai the the dana kimu na don khu ahin, hi nom ho dinga chu na. Ground ho a jong dinga, mun lang hoi ve tawa hile, kol tabang a kho mai, mi mai tabang khat a kho um in. Hiche lai, hiche chung hui na. Chunga kho. Oh, mai kimu, mai lim kimu na a chunga kho. Ti dan hi kom chung na. Oh. Luchang tabang chunga kho mun jang na. Mun jang khat lai ko a chu, mun jang a chu. Koi a. Oh, ti chu Meitei hon asem u na le. Oh, khet so mi lim a khet thu chu na so. Khet di lou piu, a so mo mo chu koi tho va na. Pun je ve piu, dil ko ko piu, bilba khai piu, hi tamtah o piu. Oh, amahon kisem thu ta na. Asem thu. Tua hung to dan chu i ga ve na hi le. Jan hi a, jan chu na. Pung 7 ti la ve. Oh, jan hi a. Ai lo khu thim lo a hung le jo la la hi um a chang tabang hi a lung nyau na khat kinei ji en. Ahivang a chu i ga hi sa ma hi le. Tua chu jan hi a, achang a hi a. Mi tabang lima amu a. Hiche lai mun a thilha a um e, kounu a um e ti hon kihe ji tho. Ahivang a hi tabang a amu a chu eiti tabang kihen le. Kijam jong le la, eidel phalel mo pon e ti jong kigel da ji lo. Nailu jong ni chu la ti mi khenkhat in chu athisan hat lo ti da, khat ho chun thi mil na jong bailam ahin. Chi ding toh jam ding chu thei lo, ama vang chu abula in asei ma bang uva. Amu khat chu khol chin tete, go, mi ahi khat he chin tete, nom mi khat, ti na ma bang uva chu tuan chu. Dalha na ding lunggel hung um thim ahivang a chu kihei kina, aga bo, aga khoi jeng ahi. Tua tabang a chu thilha na hi jong la khoi ding, so na hi jong la khoi ahi. Tabang bang chu angam dan khat chu het chin nau khat jong ahi kit in, dang sei lou lai um dem. Pet pet na hi kigel thu hi tan na. Lai la ho chu tua sese ho chu amasa kana ji khoi ji hin. Ato hi tam mong mong ahin. Ati a chu themkhat, kana gel doh si ken kana he amasa tan a pet na hi, i gel en thil a pet pet na i gel a kigel doh be lou ahi, nei va nung sing a tamtah kigel doh ji hin. Tia chu a pet pet na dinga chu ken ka ji doh ho hi, ka het kei, kana het kham kham ho chu ka hung ji doh hin tin. Ka hung ji doh ahin. Tua sei ma bang uva. Insung tua um nei chu in, iti phat hi dem tun tua gal a insung a na. Ahung chat le le na ti na chu. Pung 9, pung 10 nang ti ba. Ko mun ma ma na. Hoilai 10. Kun, amun ka kap le le nga. Hoilai ko. Lailup na chunga kona hi hung kum la a na. Thingpeh chunga va le le chu. Achi dan chu kati, ami kimu di lou na. Lupna, lupna pu pu jeng, hung kum lha na, thingpeh ni kichon le le jeng. Lang achi ki, ti phat na chu, adinga ka koi. Pau mun hung nga ding na ti, kot ko na, ka tho kit na, ka vet na le kimu kit lou, kot ka vet na kikam su ke kit na. Phat na chu ka lup kit na le, hung chat kit ngen. Chat kit phat na chu, he, na bol lou, na bol lou. Kei kilup tang kate, te, thip ma, thip be pe jeng. Tua sei chu cha chi lupna chung hi na. Cha chi lupna chunga hi a um a kihe. Ama chu kihe na. Alum na. Alum a cha le le dan a kihe, ahung kum lha kit. Kum a insung hi mihem chot le le, hung kihe thei ahin na. Gancha na chot le le, mengcha na chot le le, tu mihem in chot le le chu kibang lou ahi. Mihem chot mong mong khe keng kiva kichon na. Tia hi kum a hi va ta hi va le le, va le le a. Aman alupna langa kona, ahung ja a, ahung khol ahin. Gancha chi dinga chu kilomsah lou jeh a chu mihem a chate hung va lut dan a gel jeh a chu hol le le. Lang, hoi langa chi doh ta ma chu. Chi doh de lou, ta vel a, pa mun te lup dang jon a ka he chu. Oh, langa jon dan a he chu na. Lang dinga ding dinga ka he na. Phat na kei kong tho doh, kong pot doh a. Ka vet le, um kit de lou na. Ko lo kikam so ke kit ti phat na chu, ko kikam na phat na chu, kati ka lup kit na le, chung ka lup ma le, hung chat kit. Na bol bol kibol lou. Ka lup me, kati ka lup ye. Cha pa thip te te ye. Thip te te lou. Kuma hung kuma, kuma kivel le le a. Langa khu lut dan a ahet ahin. Lut de go na, lut de lou. Lut de lou na. Oh. La ko nau ding au ka het. Oh, kom dung vel a na. La dung au ding a ka het. Oh, langa khu lut lou va, kom dung a khu ding le le de na, kuma ding eri dan a he na, ama hi langa kona hung sodoh ahin, ama room lang lang hin langa kona hung sodoh a. Kuma hung vet le le le, mi dinga chu agin cha ja chu kot hi ga vet na le kot le sung langa kikam kit phat na chu, insung langa, langa hi, alupna langa chi kit na, aga chi kit na hi ahile, ahung chat kit ngen, ahung chat kit ngen phat na chu, ama chu na bol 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 lou tia, tua sei banga chu, i khat na ahile hung thip bep dan ahi. Tua hi a insung, amaho insung hi, chilai mun a na. Ti chu, ga sei be kit hen lang. Ale, tua, ti dam sei ding, bol ding tampi um jong le jan hung sot thim kit tan, hijongle ama in, tua, hiche thusim ho, ahilou le ama satah a ana tuh ho hi, angainom, ahilou le, atah satah a atuh, thusim kisei tho sanga ho, ama satah a atuh jeh a hi, mi ho hin, kingainom in, atin le, akitahsan in, ti jeh a chu, aman jong, eigel khoh uvin, eigel khoh na jal uva chu, angai hon jong, angainom na chung chun uva, aman jong, eiho ngai dinga jong, ahin seipeh kit hin. Akipat thu umlou hi la, hitia hi, ama satah a atuh hin, tahsan lou a hijongle, aman asei lah a mi ajao um soso hin, aman ahin, adam jong um nalai jin, ama chu a proof na dinga chu pe thei ahi ti jong chu kasei be kit hin la. Sei o. Tin le, koima koma kana seidoh lou. Ahe, kajin hoitah ahet, kapan ahet, kanun ahet ahin. Tua hi Mahadev hi nodoh tauvin. Ahivang a khang masa hi adu katahsan in, tu mun le tu kikah uva khun, khatvei mun a te hung chen tilou chun lhana hung mang diu uvin. Lai mun a khun, songkhui vetna tu um nalai ahin. Kulnu lupna nati jiuvin. Songpeh um ahin, lukhap jong um ahin. Kaloi china kana mat jiu ahin. Lai a khun, meilhou ahin. Chulai a chun, iti ti ding ham, jing kinei lou la gollhang chapang a kihin. Ahivang a, mi na kiphalou ahin. Ju hoi gua na kidon don ji ta, meilhou dang kivop vop ji ji chun. Chuti phat na chun ken jong, meilhou nung ho ho jeng u, khulung lum jeng u, fere ung ta kin u. Mahadev lang chu heuvin. Akin nei pha pha nu so lhai jeng jiu, che lhai jeng jiu, eiho langa hung kihe pha ji chun. Lai a tabang hung ngon doh di hoi kahe le tan. Amahon asei u ta lampi vah nu va hi, song neo khat hung koi vang ho pan pan u tan, kan poi mang koi jiuvin. Hinge, kan po vang chu, akijen na khat chu, kan po vang chu, nisim pote ma kane jeng ahin. Vo loi chin du koma chu kine ni jeng ahin. Ang kavet na la hung bol thupi deu deu, hung bol thupi deu deu phan, in neo cha cha hung gun kiphan uva hin, kalunghang behseh seh jeng in. Kapa te koma hin lou bol le tai, meilhou gam chu diu hin lampi um din, hepa suse ong kate kapa eiphal lou ahi. Akibol ngai poi bol ti ti. Ken la kati lang lang, mi koma kasei le koima nom lou u. Kachangse a kasuh kei ta. Nikhat kaloi chin mama kasuhboh ngen bot che kathem ang suh kei jeng a le. Ajing tha in kei nu ma la kache kin in. Lai ho ho mama chun mi iloi pa ho, apa te ho ngen chang kei tho tho ba hin. Lai lai ho de kati vai lai hi, alunghang anom behseh pon. Kalai jo kei tai, ahivang a lentah khat kabol kit diu hi. Tin le flag hoi tang katun kit diu tin. Song neo khat toh, flag neo khat nem khat atun ahi. Tin chu kana suhset ahi. Aban a hung bol kipha din chu hung bol kit uvin. Mi katem le hi, koima katem doh jo kit pon. Phat na hin ken jong kalih mang in. Nui lampi a dop lah lang a khun. Luna kachot thum be nalai hin. Don che chu kei tapu ana kihol le kimu mai thei ding ahi. Chapa na chu flag ho chu, abon na chu kisat tho le he di chun ache gu a kitung mama chu kahe bung dem lum tho in. A flag ho chu kabol kei tho kakoi pi tho hi. Chi khang a chun tu meilhou te kiboi jiu va bou hi kaga seidoh bou hi. Chuti le bang a kiseidoh ngam lou mi ho kha ga kisei ho kha chu dop thei lou kasa ji chun tua hin moya kon a hin ga seidoh te nasa langa dinga i khosung u, i lhang sung u, kapona na jal a kana bol ahin. Koima hepi lou vang a chun, thilpha hi ding ham ti kana gon ahin, kana gon u jui chun, tua hi kei a dinga um phan, koi jouse dinga um phan. Chuti lou hen lang la Mahadev, alou lang ho part 1 ta lai part 2 te ma hung gon teitei diu chu kana mu ahin. Chu chu, eiti ti ding ham Pathen in eina matcha ti tiuvin, Pathen jal a hin, kana bol ti, keiman, kana nodoh, kana haisah ti ding dan ahin, amaho vang chu eingoh ding pouve, la he nom poi, alunghang in, ajamang tai ti a agel u hije. Chu lai a mun lai hon lhanmol lui ana man diu ana ho. Tua ave nom val chu, khu vang khu lin, ahivang sung chu, kulnu lupna soma chu, alukhap gei chu um nalai ding in katahsan e. Kahetdoh lou, kaphondoh dinga poimo kasa a, kahung phondoh ahije. Tua sei chu hiuvin, tua ama chun ana bol da hen lang hile, tua Mahadev iti pen u Emmanuel iti tauvin na, amaho mei, lai pen chu, lai ti dam, thilha ti dam chu, idel doh u tan na. Evangelist Thanga, Pathen in ama man, ahung mangcha in, ama in ahung del doh tan Pathen min in, ahung del doh chu Emmanuel taona mol in iti tauvin. Hiche Mother Prayer Mount in iti tauvin. Hiche banga khu, hiche tua asei pen jong chu, ama ana sutheng da hen lang hile, ahilou le, ana hebohpi hen lang, ana hebohpi da hen lang hile, tu jong hi, lang banga khu lang jong hi, pia jingkah nilhah a o lhah a o, ati da, lang lhau, ahilou le, ipi pia, gamtil ma hung kijot dia khu hung che ding hitan na. Hung pi lhing hen lang hile, hung dou jou lou ding. Aman hoi sei ma banga chu, a flag ho thilha suhset na hile, amaho lunggel a chu, lai chu anom lou dan a khu, langkai sa ja khu akilah kha u hin. Amaho chu langkhat a Pathen in amaho lungthim a chu amancha hen din na kom pen a chu. Ajeh chu midang hihen lang hile, ti langkai sa chu gelsah da hen a mi jong hol mai thei chu um dan chu. Sei jong chu seidoh lou mai thei jong le na. Mi jong khol uva hile, eimi ho chu hung ginmo tete diu hetsah hi a. Ahivang a chu Pathen in amaho lungthim chu amancha hi ding jong hin tin, nang jong mancha hi jong ding kagel in. Langkhat a igel a hile. Ajeh chu, sei ma banga. Nang chu amancha a, amahon gam hung lut theina diu chu, a Pathen houna diu mun chu, lut thei lou a um uvin, ateng le nangin jong, amun a na koi den ho a kona amau le amau na hiche lai chu, amun a i ho den diu chu anom lou dan a kho, akila koima cha ngoh thei lou ding, among um lou ding khan a kho, akigel lha kha kho na. Pathen in jong, lamkai sa jong chu agel sa hi ding jong ka ginchat in. Ahin kipa um in, adang seinom ima um dia? Chuti ding hai, wala geldoh kit nai ji tho kit ti dong le. Ahin sei ma bang uvin, adang dang doh nom nei um ahi jongle na. I tahsan louna um ahi jongle doh thei ahin. Tua sei pen chu amun amol ho hi nikhat le, tua hi insung pa chu hile kahung vetsah tan. Imun a kona mi lupna chunga acha a imut dan u kihe na. Imu lou jongle acha i jong kihe, tola vale insunga lhung, thingpeh chunga vale le jong chu gancha va tum him va jong kihe khen in chu jong chu in sei su tauvin. Hile ajou langa i sei kit u. Tu A1 post, A1 post 1 a ti pen ho jong. Kum dung vela mi ha vale le ti ho jong chu imu uvin. Ken jong kana to in, kana to na jong chu ka sei kit in. Tin le kuma ka ground, Elphai ground ti jong hi lang lim khong lhang lang ho in ahi adu hin. Tua jong ve leu chun, achim ahi tan. Achimna mun don chet chu, achimna mun chet na chu ama jong hi, hiche Tangnom langa tau ti, thilha office hi, atina mun lang ajot ahung pui ding uva chu. Kuma kona pui doh uva chu, kuma akotong, leinoiya kikhol u pi nau mun. Chilai mun che chu hin tu chimna kona. Aman jong hiche ahung chim a kona chu lunggel chu hoi chu ahung tha gel doh ahin. Ahung chimna mun chu leinoiya kikhol u pi na mun chu chim um langa ga so doh. Chi hoi chu he aven. Chu ho chu hoi ta hi sa ma hai le thil chu ahung thei thei ding khat ahung thei ti dam, thil ho chu thil khat a um e ti jeng in ka ti. Ati le aman ahung sei kit na jong chu. Tangnom mi, chilai a, thilha ho, tau te, thilha ho langa chu office anei nauva chu, Tangnom mi jong ja, chairman, secretary, ahilou le, haosa a anei jong, ahilou le, chowkidar ka hepoi, PP ti ham chu ho chu ka hepoi, finance ka hepoi, treasurer ka hepoi, chu asei jouse jong chu, Elphai jang jong ajaovin. Tangnom le lon ahilou le ipi sung tun mun lou ti ajao soh kei dan a asei ahin. Chu ho jong chu ama jong asei tan thil jouse sei soh kei. Chu ho jouse chu tua hi, pan nasatah a ilah uva. Tua, chu ho jouse hi, ti dam igel, ama jong agel louna lang beh a thil na um chu tu gei a jong ami jong ahet nalai ahin. Ahivanga chu ama jong asei doh nom pon sei doh hen lang ahile. Thil chu nom lou thei kikah uva mihem le mihem kikah. Aman achanga apoh jeng lang hana ba poh sot ahi kasa in. Pachat dong um in, mi khenkhat chu thu khat ahi, athupi khat sei ngailou ding khat ahi na ahile seidoh kha kinga le jong mi ki um e ma aman jong apoh sot in, apha in. Sei ma bang isei sei ahile kasei sot jin, video hi achaina lang hoi tan. Aban ting jong khu le, ma a kona ahilou le doh nom nei. Ama hiche jong sei hi lai tia nana het na hi a. Nangin jong comment hi bol kit in lang comment a kona itha la kit na ibol kit thei jo hi ti jong kaga sei lang. Tuni jong hi gei lheh ta jong le tua hi, pung 10 lang lhing to tan. Lhin vanga chu aman jong asei doh eiho het dinga poimo asah jeh a chu. Poimo asahna chung chon a kei jong kaga che in, ami angai nom tampi um jeh a chu kei jong ngaikhohna jal a chu kaga che hen lang. Kaga sei kit ahi ti a chu kaga sei be hen lang. Ga sei che doh sei kit dem. Sei jo. Ga sei che doh chu panmun ila thei kati na lai tah khat chu. Amaho hin gul tamtah ana tha jeh a chun val ni nga hi tha ding ahin, alona bol u ding ati soi namsa gu ni soi vang chu kabol lou ahi. Amaho soi chu. Apen un chu letna len, alekha jia malu titi ahi. A record un chu letna len ahi. Min chu ivet na le chun, ama min ma min tun khe che che ding tho hin, alekha jia min ta ta hi je chun. Soi chu ken kanam lou ahi. Soi chu nam phot phot in. Ngaidam thumna jong hi ding hin, thaona tha ta lou diu ahi tin kei kada posan hin. Thinglhang lou a kivah kahi uvin lou kabol in, kalou ma hung lut, kakhosung a hung lut, thil phalou bol a hung lut chu katha thotho ding ahi, ati uvin. Amaho ipi chu ti uva le chu, Laisungdung, Elphai jang khosung lang lai ka gamsung a hin, natong dinga sepai tamtah kahung sol ji le, nangin nana tingtan jin. Tamtah pi hi, toh ni di tamtah pi nangma a jeh a hin, katoh thei lou va hi. Chu katoh thei nu soi eibol pi un tia soi vang kape lou hi je. Soi thum lou, athum u hin ken soi, kadam sung uva hin, khum lai se hin soi kape lou ding. Na katoh thotho diu lou va ki, lou bol a kivah kei jeh u chu soi nam pong kate katin. Nam phoi nam sa diu soi vang chu kanam mong mong lou hi, soi chu kape lou hi je. Soi chu nape leng vang chu, kei i kati dem ahilou le, ipi hung khat chu so ding ahin. Sui vang chu ama khuna ka sui chu ka pe lou ahi ti chu ka ga phon lou ahi e. Sui kaisah go chu na mi na het ho ham? Lou, office a tu ho mama chun. A mi na het ho mama chu. A mi het ho mama chun, le ho lhang lhang mama na. Mi mama chu, eiho mel a kilah thu bou hi na. Ama mel a, chipa mel a thu kilah thu ya, ati ngai sia chu ama chu, thil hoi bou chu. Thil hoi bou chu. Ama mel a kilo, ama i phatah kimu thei di ji lou chu. Atahsa u, apao dan chu, i pao a kipao hi thotho ja chu kate. Apao dan chu ama pao dan chi hin, chi hin, ama mel chi hin, ama sang ko tabang ke chu, ama si ti ke thei bou kate. Ama i chu hita kimu to thei di lou chu. Ama i ga thim lep ji na. Aman hoitah chu kei chu i hoi ngam di le, i nei ngam di le tu chu. Ka thilbol diu, ka mu diu, ka natoh diu tamtah, ka sepai nei tha piu, Major nei tha piu hi, nasatah Major ti thum chu masai si tau sa na. Gul gimnei, i lhang uva mu kha lou gimnei tah thum ka tha chu. Chapa na thum ka tha, adang neo cha cha gul so ho, so pong ho, so bom ho tamtah ka na tha ho chu ima se lou pi chu. Ahivanga gul gimnei, khat ka tha on chu ima te lou ni ka tha, ima te lou thum ka tha ni chu. Koiham le na ka tha ni chu na, alen pen ka tha ni chu. Alen pen pen ha ta do ka tha ni chu. Chini chu, ajan jan a ka mangai eipui uva, eidoh nau chu la se. Sepai na tha mong mong hi mi 500 lhei ti piu vin. Captain na tha jong hi mi 30 lang, Major na tha thum hi ti vin. A captain dang dong se ke pon, gul ka tha ke te pon na. Major le ati vang chu, ken koi Major mi ka that poi kate, Major na that na, lai a chu, chi chu na that lai, chi chu lai, chi chu na that na ti sei phat na chun na. Phat na chun, gimnei thum ka tha na sei phat na chun, o, ka gul thai kati kong kimat doh ki, ken kong kigel doh ki thu bou hi. Chi chu hi a le chu, hung jong da mai lang, ei tha da na ti val, hung jong da mai ju ven lang, hung so da mai ju ven. Lou ka bol le hin, kho cheng ka hi vin, cha hung lut chu, kei a lou, keiho a lou, mi a, ten le, ei su ka thei chu, ka tha tho tho ding ahi, sui ka bol lou ding ahi, kati le. Ta chu, na na ka kikhen thei hi. Tua Pu Hemlen ti chu Lalthanglian pu. Ama thing na na. Thing na ka tha chu, chi chu la chi chu. Gimnei chu. Ha chu, anoi langa ha se se ha, ani phu khel to chu. Langa ha, langa kha khel ki chu. A kat jong le khel na lai chu. A bom a um chu. Lo la ka mat chu. Ta ka ve chu ka ti kithing jeng chu. Ka lha thei lou ta chu. Ka lha nge nge nei chu yen di. Chi ka tha ni chu. Pung 8 pung 9 lang jingkah lang hi a. Jong chu ka kihon ma ka ni ki tho tho mi tam pai. Ajan a ka chu ka mang langa hung kilou va, hung pui doh va. Ka chi a. Gari hung pui doh. Gari hung pui di ka po doh le thing tum khat ni a. Ka hi ma ya ka to doh chu ka het. Ga chu ko lai ga khet le. Tu chim le start don don ka pha le ta hu. Ka man chet jeng u. Ka lhun chom ka man le, ka lhun le, phai le ka lhun chet ki jeng u. Lai ko na noi langa ka chiu ta. Tia chu lai dong ya noi lang ki don bu to ti he thei ta chu. Lai ki cheng cheng la nga chu ka ti na chi dan chu. Mo Pathen ki sunga, pa chu na ken ya tia ki cheng cheng bu ya ka ti. Ti la masang lai jeng a chu langa koi po na cheng thei lou, na cheng ngam behseh lou na. Dam thei na, um thei behseh de lou, aten lei tang, ima ki ha mu tho hen langa he. Tu keiho ka chen phat na va he, a kimu lou jo tan, kichen masa ma jin ma kiha tu tho kimu tho in. Hui jong lom lom ma che na, hui kot na hin lang kai mu mu. Ai, he ta ven. Ipi ti jong le leiset chunga chu, Pathen, ipi ta, Satan hi to iti kiboi hin lang, iti lha to, gul le tang to ipi kiboi jong le, ama iti ei gi jong le. Pathen thu hi a hat pen, a len pen ahi jeh a chu mun na khat ahin na. Christian te dinga chun. Amahon tua tabang a chu sui a kaisah gon uva chu nangin tia nasei a ahile na. Amahon imacha lo di lou hi kati. Amaho thu chu ana kin nung khat ta le chun nanga dinga chu piti ti ta dei bang ta tha ngam lou na cha ma bana gul mu a na cha ngam lou na um mai ti tua chu nanga pa jo nang hatsah jo na. Na dei dia na cham that na. Ala sei pi na bang chu tu ka nei tha na tha ki na bol kin ni ni bang ti bang. Hi nge. Ka thu ngai lou vang ka tha tho tho ding ka ti na. Chi kuma pa sa tuni tin chan gei a hin ka chan khat chung sei kit leng. Gul hi tu hi min ei koma na ka mo tha ta lou. Lampi ka mu jong le ka mo tha ta lou. Khatvei ni ve ka ti na. A pot doh lou la ka bol ki jeng. Ka tha ki jeng. Khatvei vang vang ning ka pe te te chu. Lampi le ei na vai tan jong le. Ka bol ki tho tho jeng. Nga ti ding a chu ningkum a chu Silkhol va Dulen lang a Sengpu to ka hiu na hin. Kong su hon. Gulja chom bele kham ki na hin. A lu la san pi. A sana ki kai ki nura then gul hi. Nura then gul chu a lu san ngai lou chu. Pura eng su ke chu. A chunga ho a dum ho vang ki kai tho na chu. A dum ki kai tho a de pa nga san pi le vin chu. Sengpu koma na ki nga. Kei kong su. Sian cha gu chu na tha le ta jong kati le. Masang athi sa che, alu ve ta thi pon se ti chu. O kati, ami lang lampi ta tan. Sianput lang a kim dona, rai lun dona lu ma lang ami na lai kati. Lai alu ngap sung sung a ngap chu. Sianput lai kinga chu. Sianput Jesu ta chu. Kei kong sua ka lang tana thi hin lampi la ta hi pai mo le ta va kati, ami chu ka chot chu ken ga ne va. Gari start lou. Ma start lou. Thi vai kong ka chot le hung del ta chu. Siang gu chin ti hung del ta la, hung del ta la kati, nu nu ti ma kinga, ka kinga le, ma kinga pi jeng. Gul chu. Ka chi le, hung ti jeng. Yera ka bol le sian. Tha, ye cha mai ni si le ke kati. Chi ho kha le ka si ngai lou na kati gari ka nga, ka del a jam ye ma yo. Ka del ham pula ka phen a me ka man a tul jam nan ti mi thi me ka man a. Da ko khaya a lu san ye, lai san pata a be a me ti kai. Chu ka pe kha ke lampi langa. Chu Sianpu he le na. Hoi ta sa na. Hello. Hello na. Hello na. Ho kong chapa ho. Ma e dat mo tho ven. Ka del lo che mu yang ven. Ka del tua. Che mong ka pu tho, mu sung, sung la, sung tam tho chu. Ke chu gu chu ka bo la le chu. Iti la ya ka gu bu tha mo mo chu. Sung a mo la ka tha, ka tha ngai lo e. Ahi chu ken ma ho mo la ka ge ahi ngai. I del a me ma na tu li jia ki sai. A lu ki jia mang hi ya khu na. Ama chu nui ni de, i ki cha do ka ba chu ang ya ba ka la tai le ye ke chu. Ka phet na ka jan do ka jia li ya lu chu ta ka chot na ka le mang ke. Ama na hung del del a, nang na ka kinga le. Ama kinga ki na. Na del le jam ki chu na. Ka da la ki na le hung del ki je. O, i ngap chu da ne ka bo le ka ti. Ka kum lha gari ka nga jam ki je. Ka del pe pe ke na. Ka del a ka kai do ka khit di. Jia chu gu hi tu hi lampi la ka sin le ta kijam le ka mo tha ta lo chu. Ka kimu sa te, ch, ch, ka ti te te chu. A po lo lo vang chu, a jam le ka del tho tho, ka tha tho tho kit. A Jesu kum hi, kum 10 nei thei dong, vang nei kipe na chu na. Na tha kin ni kiti ja chu ka ti. Ken ka se ka, ka chan ki khat chu. Ka se ngai lo lo, ka ti ki chu ken. Ka thu ngai lo lo, ka tha tho tho ding. Soi bo lo ding ka ti ja chu ka ti. Ka se bo ma tu ni ka toi na lai. A, i sei lou bang khat na hi, king toi khe kha le, na, i bang hung thei dam ti hin te ti ai, chi ka gel doh jing jing tu le gel ai, ka mil thei lou. Gul ka bol di po po le, chi chu ka gel te chu. Ka mo tha lou ta, chi le lang ni a lang lampi le ta mi chu, kha ve ni ve ba ni ka pe te te chu. Shit ka ti a, a toi lou a le chu, ka bol jing. A toi a che doh na na le ka lha doh jing. Mi mang langa thu kipe vang a chu na. Iti ti a ta jeng a, kei ka lunggel nom ta lou chu. Ei chu ti ka gul tha na val be se ta ja chu ka ti. Mi val ning kipe lou ja chu ka ti. Sui chu na bol le man chu tha ngam tu ta lou pe chu. Ei bol sa dim va ken ka sei sa dim dim ja chu na. Ahung lut kit, ei chu se thei, ka in kho na ka lou va lut chu, ka bol tho tho ding, sui bol lou ding, ti a ka koi ja chu ka ti. Chu ka pe cha pe ja. Tuni gei a ka pe cha na lai. Sui chu na bol la chun, ama chun ahung del chan na jam ding ti nei ta na. Ka jam ding ti nei ta. Ka tha thei lou ding ti nei ta chu. Ka tha jong. Lunggel. Ei tha, aman ei tha thei ti nei ta chu. Ei kila na ka ma chu, chu ka la chu. Le, nei ja kit tauvin. Tua chu, tua jong chu atahsan lou ama la proof um in, asei pa jong chu dam nalai na Pathen lungset in. Ama chu dam nalai in proof aum e. Ateng le atu masang deuh a asei pen, gul khat aha ta asei pen jong chu a proof chu, kei jong ka um in, kei jong ka he in. Kei ti jong chu chapang cha na kihi nalai jin na. Mi chun gul ho thing in chu a um chu ka mu in. Ama nang na lut jong chu ka he in ka mu in. Asunga kona chun amei a na hung khai doh le lin tahpi chu ka mu in. Gal a kona bou ka vet a nai a jong ka ding ngam pouvin keiho jong. Ngai jong gal a ka mu in. Ama jong ta jep ma ta ga khai le nang la hung nai ji na. Jong chu ka mu in ta jep ke, ta jep ke nin cha chang gi chu ka mu in a nai a vang ka ve ngam pouvin keiho chapang ho chun. Alen chi chi chun a um uva tia chu abol e ti jong chu ka mu le. A proof ka hin. Kei jong ka ja ve ti jong chu ka ga sei be ke le hi. Tua isei ma bang uva, isei jouseu hi, mi khenkhat hin, iti ti nam, Pathen thu lang pa hi toh, lang, ipi da asei ham ti jong, agel jong aum jiuvin ti jong hi, amasa ti gel kha uvin ti, tia jong hi, kei jong amasa kana sei jin. Tua kasei na pen hi, akisei pen hi, Christian khat hi ja sei lou ding hi ti na man hi louvin na. Masanga ihinkho chu kisei thu hi bouvin. Amaho chu, jana kape ti na jong hi di lou hi. Hin, ineo lai thu khat kisei a, ineo lai thu khat isei tabang a ho, ama jong masang thu chu aga sei thu ji, kisei sah thu ji bou ahin. In tu khat na. Ja tabang a chu kisei, ineo lai thu iloi pai ho kom ahilou le, ning ka ga kisei tabang a ho, igel ding uva kisei tho ahin. Satan chu ahilou, thilha chu gul chu, ama chu tabang ahin kichao te tina a kisei jong hilou na. Thil umdan chu, ahethem lou ho dinga ka ga sei kit hen lang. video hi, kipa um lheh jingin, Vaigeite lheh ta jongle, eiho angai ho ngailutna jal le angai hon, athudih pen, atah pen chu, ihet diu jong katahsan tan, kipa umin, abula kona, achaina chan nei vetpi jin jong nakomin kipa thu kahin seiyin, tuni lha a ikihoulimpiu, aman jong, aseilou tampi aum a hijongle ol a, ngaito ho, nangin nana het, aseilou um a hijongle seithei. Comment in sei un lang aman, tu apet pen a gel thu dinga chu sei di, ti ta. Anung teng le tamtah kigel doh ji apet thei le kihe ji lou na. Ti chu tabang a thu um in, ti a chu kaga sei kit hen lang. Amasa in kahung vetsah tan, lei kinotna ho jong a proof kahung vetsah soh kei tan, tua chu, insunga mi cha lele dan ni ve, ama lele in ahet jong hilou dan hin, aum dan hi. Tua amounu na, amounu in jong, amasa chu ana het dan ahin. Lhamasa lang ahi na. Lhamasa tu hi February ahi tan, January lang ti dan na. January lang a chu ana het ahin. Ama chu ana het, ahivang a tu chu aman aga sei ahile amaho het ho chu amaho ahung sei u. Ti ho chu ni ve lang ahi tai ti ho chu. A proof hin tua video amun a kavetsah u chu toh ahi in. Ahivang a chu hoilai mun hijongle insung hen lang, inpam hen lang, lhatbu hen lang hoilai hijongle. Pathen chate dinga kichatna um ding lou, Pathen hatna jal a na. Ikinepna u hen. Hoilai mun hijongle, anopna bol u hen. Pathen thu um e, Pathen um e, Christian ihiuve kichatna ding um ding poi. Ti ho chu, ilung le Christian ihinau chunga ivangphatnau Pathen dihtah ineina chung uva. Mi vangphatte, Pathen namtelte ihina chung uva. Pathen hatna ikineppi dan thu kaga sei kit hen lang. Nge, kahung sei sot jeng hon tan, ngaithem un lang, keipa bou hi kadu ji, kangainom ji jeh a kahoulim ji in. Mi khenkhat hin angai thei lou, ti da ama jong houlim sah in ati jeh uva hi, tu jong thupha chu kahapi in, kei jong achaina lang chu kahung nei tah jeh a chu, kangainom val jeh a chu kaga sei le, kathanop jeh a chu kahung sei be kit hen lang. Hinge kipa um e, abula kona achaina chan nei vetpi ho chu kipa thu kasei in, video abana, ang kibol kit kahsea ho. Damsel utin, abana video bana kimuto kit dingin jong kahin temin nabon uvin, damsel tauvo.